Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm hnub no kuv los mus tham txog ib qho uas peb cov sib txhawb nqa saum YouTube yom. Yog li ntawd, kuv tseg tau ib hmos ib hnub no lawm kuv tsis tau mus qheb, kuv tsis tau tshawb. Ces kuv nyuam qhuav los tshawb no muaj ntau tus phooj ywg lawv muab kuv tshem, muaj ntau tus lawv kuj cia nyob. Tiam sis qhia rau nej tias, yog nej nias rau kuv lawm kuv yeej yuav nias rau nej, nej txhob tshem yom. Yog nej đăng ký rau kuv lawm kuv yuav đăng ký dua rau nej. Vim rau qhov tias peb yuav tsum tau sib txhawb thiaj ua tau. Nej cov uas nej txais kuv ua phooj ywg lawm no yom, nej txhob poob siab, kuv yeej yuav txais nej thiab xwb. Nej txhob xav tias tsam ces nej tuaj rau kuv lawm ces kuv tsis txais rau nej ces kuv tau xwb nej tsis tau. Tiam sis peb yuav tsum tau sib nkag siab thiab sib to taub txog qhov es peb ib leeg txhawb ib leeg yom, ib leeg sub coj ib leeg, ib leeg pab ib leeg yom, es kom peb cov kwv tij Hmoob peb thiaj yuav txhawb nqa tau qhov no zoo. Yog li ntawd, lub sij hawm thaum kuv tsis tau los mus qheb ces kuv kuj tseg tau ntev lawm thiab tiag, ib hmos lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv mus ua hauj lwm los txog, kuv kuj yog ib tug neeg khwv noj khwv haus thiab xwb, ces kuv los qheb ces lawv kuj muaj ntau tus muab kuv tshem. Ib yam li tias lawv tuaj rau kuv tiam sis tsis pom kuv teb lawv ces lawv rov qab muab kuv tshem lawm. Tiam sis qhia rau nej tias nej tsis txhob tshem, yog nej tuaj rau kuv lawm nej tsis txhob tshem, txawm kuv tuaj rau nej lawm los tsis pom nej teb los kuv yeej tsis tshem no yom. Yog li ntawd, ib leeg tau txhawb nqa ib leeg kom zoo. Yog li ntawd xwb, ua tsaug na.